Good afternoon, country people dem. Tori wey e comot for Yaoundé, e no be na strange one. E be don already be public as wey CPDM na dem dey carry all chair dem for inside chapter for Senate vote wey e be pass for number 25 day for inside number 3 moon 2018. Oga Clément Atangana and yi people dem, dem just comot for yarn result for people dem for side for Yaoundé. According to result, CPDM e get 63 chair dem wey dem go shidon for inside Senate House. SDF e get seven. We go turn back for talk that chapter in the proper. This afternoon too, we go talk palava for vex for people dem for Douala here for Deido. For 10 days, dem don shidon wey light e no dey for dem. For seka that one today, dem go block door for company wey dey lookot light. Dem say if dem no give dem light, na so too no man e no go enter for inside office this same time. So so palava for strike, we go talk about some company wey dem dey make plastic for inside Douala here, wey dem sef sef since yesterday for that side so for inside Akwa here, dem sef sef dem dey make march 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 for seka 8 moon wey dem never pay dem money, country people dem. Na so too we go take wuna turn back for Makepe Misoke. Na for dey wey dem chakara house dem yesterday. Yesterday and today, we don turn back for dem for see as wey population wey dem chakara their house dem dey stay. All the tori dem so, plus even chapter for Fenasco game, as wey GBHS sef sef for that side so for Southwest Tiko side, na dem dem go knack ndamba for woman for finals. All the one dem so, e go come for this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say finger wey e trong, e no fit comot tumbu for palm tree. Finger wey e trong, e no fit comot tumbu for palm tree. Na Hon Etuge Divine for Isokolo side for Limbe, e send we Big Pa talk. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Ma Nadine, maybe we go start with this chapter for Constitutional Council first. We go just do our thing small before we turn back for tori before. Yes, Constitutional Council first this afternoon. Na for talk say wetin? Oga Clément Atangana, wey e dey na Oga President kpatakpata for Constitutional Council, dem don comot result for inside chapter who be the big man wey e win for vote for Senate for 2018. Sabi say inside that vote, plenty complaint dem be comot, but today, as wey dem be dey make announce for that side so for Yaoundé, according to wetin wey Clément Atangana talk, e say CPDM, yes, CPDM wey na party wey e dey for on top chair for country, na dem dey carry plenty chair dem for inside Senate House for this 2018. According to result wey comot for that side, dem say CPDM sef sef dey get na 63 chair dem wey dem go shidon for inside Senate. Then SDF e get only seven chair dem. Na im mean say for all the votes, even as wey na nine different party dem dem be enter for inside the vote for Senate, na only SDF and CPDM, na dem dey get the chair dem wey dey vote for inside the vote wey pass for number 25 day for number 3 moon. So CPDM e carry 63 chair dem, SDF e carry seven chair dem. All SDF their chair dem e comot na for that side so for Bamenda, according to tori wey e enter for we ear. But sabi say Nkunkuma sef sef, after result for today, Nkunkuma e get 10 days for yi too for give appoint for some other senator dem. Sabi say na for inside the appoint wey SDF e fit turn turn again get other people dem wey dem go add, even the other small small party dem too wey dem be dey for inside. If dem work fine and Nkunkuma see am say na party dem wey e fit give dem appoint, e go give appoint for some other one dem. So Nkunkuma now e get 10 days for make appoint for other senator dem wey dem go shidon now for be 70. Sabi say now na 63, but inside Senate, if we no make mistake for this side, na 70 people dem dey get for shidon for chair for Senate. So Nkunkuma sef sef e go get power for appoint some new senators. So CPDM, na dem dey don take all chair dem inside Senate House. Sabi say SDF sef sef e drop plenty this time. Dem be don first get na 14 chair, 14 chair, dem don enter now so na for seven chair. So as wey tori dey go for before for chapter for Constitutional Council, we sef sef we go talk for na for this side. We go talk now chapter for normal thing dem wey dey ever happen for Cameroon. One day no fit pass wey population no go ever vex. Deido side, this same time population for Deido e vex. E say e don too much. Knack hand for table say e don too much. See how person don go block door for company wey dey lookot light for side for Deido. Say no man no go enter if dem no come lookot their light. You see am no? For back, e don put am. If current no come, no man no dey enter for workplace. No man, e no go enter for workplace. Dem say for 10 days, people dem don sidon for Deido. Dem no get light. Dem say dem want na their light, dem want their current. Dem want current make e turn back for Deido. Dem say dem want na only current for turn back. Dem say e don too much. For 10 days, no light inside Douala, economic capital. Wey, that one na proper disgrace. I say na big big proper disgrace, country people dem. Na im wey we dey talk say every day, Nkukuma dey talk say 2035, we dey go for before. But company, e no dey do e work. People dem dey so so comot come cry. SONEL, wuna give we light. Wuna give we light. All time, light e no dey. Business e don go down for the 10 days. You dey wan do small work, you wan even cook your small pepper soup, you wan grind pepper with that white man thing, current no dey for grind am. All the one dem so na e vex the population. Dem go block door. Dem talk say no way. Say if that big man come one time, na for dem for go fix their light, or no man no enter for office, work no dey. Na why that wey people dem dey do dey vex. Big big vex this afternoon for that side. So we dey only pray for wait for see whether that people dem wey dem dey lookot light, dem go get mind for say make dem go put that people dem light for Deido, so that dem go dey look Ambassador, so that dem go dey look tori for Equinoxe tori house. You understand? And even enjoy small ndamba dem wey dey pass for inside country. You understand? So dem say e don too much. 10 days, light no dey. That one na proper helele. Yes, proper helele. Na for dey cry. All man say, weh, weh, Cameroon, economic capital, e don too much. So if the company get shame for their face, make dem just carry shame, put their tail for inside their two foot, go put light for Deido. Make people dem for Deido too, dem dey enjoy their light. You understand? We go go for before na how? Fine. The thing dey happen wey minister for energy dey for inside Douala today. Fine. Good one. I sabi, I hope say minister dey look the thing. I hope say e go see am, then e go back for Yaoundé, sidon for office, make air conditioner knack yi. E sidon for chair, e turn, e turn, A1, A2. Then e check yi sense again, say, chai, Nkunkuma don give me work for do am. Make wuna find way wey people dem no go dey suffer. Make we hear one person for that side so for inside the chapter, e tell we wetin be their big big problem. We don tire problem for light. We no dey sleep sef. See my eye, I dey like zombie. 10 days wey we no get light. 10 days. Anytime we dey come here, dem say no, dem dey bring transformer. Tomorrow dey come, tomorrow dey come. 10 days. We don go sef see commissioner. Commissioner don call that woman. E no wan pick phone. Eh? Na commissioner sef don tell we say no, make we leave am. E go solve the problem. E don dey call the woman, the woman no dey take. So we don come see the woman this morning, the chef d'agence, say no, we must get light. See all man wey dey for here. We no dey sleep for night, we get pikin dem. Eh? All food don spoil for frigo. Eh? People wey dem get discothèque, dem no fit open. People wey dem get salon de coiffure, dem no fit work. Eh? Woman no fit go for market again. Dem dey chop na groundnut now, na with bread. Eh? You cook wetin, you no fit grind your food dem for make soup. Eh? Yes, so, Kombi, before you go tell we, that wuna tanap wey wuna tanap so for dey, na for sika wetin? We dey wait chef d'agence, when chef d'agence come, we dey talk for yi. So that yi sef sef see thing wey e dey make. Eh? E no fine. Eh? Last year, dem don make the same thing. We don make 8 days without light. Now na 10 days. If you no for come for here today, sometime na for Monday wey dem give you light. So we don come see the chef d'agence. Say no, enough is enough. We dey wait chef d'agence. Very good. E don too much. Even if na play, no carry that play go for corner eye. Okay, I no go talk plenty. Another people dem too wey dey dey for strike since yesterday, Na some people dem too wey dem dey for inside company wey dem dey lookot plastic. Their place dey na for that side for Logbessou, but dem dey for Akwa here since yesterday. Dem say dem too, 8 moon e don pass, money no dey. I say 8 moon don pass. Na dem come meet up person wey na yi dey lookot this their company chapter, for seka say na yi be come talk say company don lock, carry all thing for inside company for that side for Logbessou, carry am, motor, all thing. 8 moon salary, people dem never get am. Since that time wey e come carry that thing, people dem shidon, dem dey only look place. So dem say dem don come for Akwa here. Dem talk say no, e don too much. Say how dem go manage shidon, how dem dey lookot their family, how dem dey lookot their small small thing dem, all that one dem. So na im make am dem say 117, dem no small, 117 people dem wey for 8 moon dem don shidon, no money never enter for inside their skin. Dem say dem don comot. Dem say e don too much. Dem don go for all kind of court, go for all kind of court, go for all kind of court, all kind of court dem, say make dem look up this palava, but palava never so so finish. So dem say dem don comot today, since yesterday, and dem don continue today. Dem dey talk say wetin? Say make dem pay their money for 8 moon. Na Cameroon that. People dem go dey work, people dem go dey work, other people dem, their own na for shidon on top money. Yes, na for shidon on top other people their money. Dem say if dem no give dem, that man wey dem come for yi place na person wey dey teach people dem palava good governance. But yi sef sef, whether e be good governance o, no tell me, for seka say e no fit dey shidon on top people their money. So dem say dem don come, say dem dey come worry, say make e pay dem their money for 8 moon. If e pay dem the money, dem go comot. Na the man yi school. So dem don talk say make e pay the money. When e finish pay money, dem go comot. 8 moon, I say 8 moon wey the people dem wey dem dey work for plastic side for Logbessou, dem never get 1 franc. I say 1 franc e never enter dem. So dem don come since yesterday, dem dey for there. Make we hear one of dem for inside the chapter too, e talk their palava. One Mr. Blamo Jean Pierre, e come lock our company. E make our patron na Chinese man, e go say na e go put a new patron now wey never give no right, no nothing. So e say e go take care for all our right, e go pay all our dues dem. 8 months, e no pay no nothing. E carry take leave from company, e go to every sort of company, our new patron. E go go show, e no pay no nothing. So today, so only time after 8 months, we all time when we promote you for any open rotation, when dem put on the 6th, e dey come on the 4th, before dem go arrange you for back. E say dem go Cameroon, na e say Cameroon. Go run inside, go run Canada, go run Cameroon. E arrange for people before you go. For here na the office, na the office chartered accountant. E dey special chartered accountant to come block your company, your place, so that executive finish we, so we fit left the place. If not, even na 7 months, we fit dey for the whole thing. But we dey talk now. But those are people go ahead, give them money, they already give money for front, they already turn we for front, so one block. Yes, so dem talk say sotey dem pay dem money, 8 moon, dem no go do dem no nothing. Dem say dem go shidon there. Money must to enter hand before dem comot. Make we left chapter for strike. Cameroon, Douala. Douala no be na better place for shidon when you no sure say place wey you dey shidon, you don show you correct paper. People dem for Makepe Misoke, dem dey hear bad. See chair dem. Dem don turn na refugee people dem for inside their own place. Na Douala that for Cameroon. Makepe Misoke yesterday, na come and see. People dem dey carry their cargo dem, comot cargo dem for outside, comot cargo dem for outside. No be na for seka say war dey for Makepe Misoke. Na say the place, dem say na road get for pass for there. But dem say dem be don talk for the people dem since, say make dem comot. Whether na palava road o, or na palava two people dem dey knack their head. Sabi say when two elephant dem dey fight, na grass for ground e dey hear bad. See population, see cargo, wusai all dem go go? Caterpillar dey work e work, e no care whether people dem dey or people dem no dey, e dey chakara the house dey go. Population dey cry dey go. So Makepe Misoke yesterday be dey na small place for act small film. See people their cargo dem for outside. Dem say dem never respect commandeer. Dem say Cameroon people dem, dem dey like Thomas for inside Bible. Sabi say Thomas, dem say Jesus don jara. Thomas talk say, "Master, left that talk, left that talk. Which kind Jesus don jara for die?" E say, "Sotey I see Jesus for my eye, I touch yi true true, I no go gree say Jesus don jam am. Na so some Cameroon people dem dey. Dem say dem be don talk for the people dem since, say the place na palava place, say na palava place. But people dem talk say, okay, make we wait sotey time wey the palava go come meet all dem. But even as wey palava come, hey, the palava meet all dem for some bad way. Some one dem be feel say na April Fool. I say some one dem be feel say na April Fool. Ma Nadine, make we left that woman talk. That woman tell we say, e tell we say na April Fool o. E say na April Fool, e be feel say na April Fool, but e wan come, e see am say true true, all thing don go for down. Make we hear that woman talk. I go for morning time, I go work place for Mboppi. Dem call me for work place, say dem block all the house. I think say na poisson d'avril. Na reach for house, see don burn all the house. I no be for town. I stay down here. So na yesterday thing that. We be turn back for PHTC ambassador say dem turn back for ground today, say make we check as wey that population dey sleep overnight, how the place e dey this morning time. Make we turn back for Makepe Misoke. Na people dem that. Some one dem don come, dey come cut their iron. See tori building wey dem chakara. You dey see house? Na man e money that o. Man e money wey don take e time, shidon make e fine thing. Pikin dem sef sef, lucky too say na school, na time wey school no dey, holiday time. Mami dem dey come find na their book dem. Mami dem dey come find document. Other people dem dey carry na their firewood dem, dem dey go dem for the new side wey dem don go shidon. But this morning time, time wey we land for dey, na sorry heart. I say na sorry heart. See pikin, pikin no dey fine. Pikin no dey fine. How e go manage go school again wey dem don carry carry all thing dem block am when school start? Mami sef sef, e too no dey fine. The mami make I cry small o. E make ambassador cry. Only way wey mami shidon, all thing don do yi. All thing don do yi. Dem don chakara yi house. All thing don do yi. See house, see people their cargo dem. Na money that. Na money that wey some one man wake up for one day, carry caterpillar, gbua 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 gbua, chakara the whole place. So Makepe Misoke for this one time, na so so cry, so so sorry heart people dem wey we meet up am for dey. Minister wey dey concern for this thing, make you look out o. Make you try for dey help the people dem. When dem chakara people dem so, wusai you want am say make dem go? You want am make dem be na thief people? You want am make dem be na people dem dey continue for dey make march march march? That one, I don talk am. Make e no be say ambassador no be talk. When dem dey chakara people dem so, make wuna dey check wusai the people dem get for go, how dem go manage live, all that kind one dem so. Wuna check am. Wuna get mind, wuna check am. Pa today wey dem be chakara yi house, Pa, take your time, tell we the tori make we hear. So people happy, we don't know. Yesterday, when me I don come for morning time, me I go for my own, for prayer time, my own garri. For around 9 o'clock so, 9 o'clock, 10 o'clock so, my neighbor call me say dey so, quarter don bad. So say I come, must come quick quick. We try see as you fit do. But I don take motor run come. I wan come where police don flop all quarter. We wan pass, dem say no, no pass up. When dem don entourer all quarter. After, dem tell me say dem don start for block house for that other side there. I say, we leave, we try go move all thing wey dey for we own promise. Dem say no. After, e don be like around midi so. Wey I no move nothing for house. I see engine, big big engine, Poclain. Yes, that big engine so, wey dey enter. So as we try for talk for driver say make e wait, but when we try move, say anything wey we fit move for before. Yes, we go take part two for Papa yi interview wey we talk with yi, wey HTC and wey we talk with yi tomorrow. Today, we go left Makepe small. Fongo Tongo, na for there we go land now. That place, e dey na for Fongo Tongo subdivision sef sef. Na for subdivision for Fongo Tongo, na for West. Dem sef sef dem dey hear bad. This sick wey e dey happen for Northwest and Southwest, e don enter for Fongo Tongo. People dem don run comot their house. Wuna dey see am, no? I say people dem don run comot their house. sick for that side for Northwest and Southwest. Sabi say Fongo Tongo e dey na for boundary with Lebialem. See pami, see pami, pami dey, but people dem no dey drink. All man e don squale. Yes, all man don squale, sick for Southwest. Sabi say Fongo Tongo wey e dey for Manyu side, e dey na for boundary with Lebialem. So all that thing wey dey pass for Lebialem, e don make people dem too for Fongo Tongo for West, all man don run. All man don run enter na for inside bush. All man dey na for inside bush. When dem hear small thing, inside bush. Only thing wey you dey hear am na so for inside quarter for Fongo Tongo, na bird dem wey dem dey make noise. I say na bird wey dem dey make chwe chwe chwe. Fongo Tongo don quiet. All man don run enter for bush. We be talk with one driver for that side. Make we hear this driver sef sef, e tell we wetin wey e dey hurt yi. Man, na make we hear that driver talk. The problem na say people dey over suffer for Lebialem. Me wey I dey Dschang, wey I dey run the line with TSL, I be driver with my driving license. E don be one moon wey we no dey work again. I no know thing wey be wrong. So government try all way for solve the matter, make all man feel fine. Yes, because people dey over suffer. Mami pikin don leave pikin run. All man, man wan go, e no dey even call yi woman, e no dey call yi pikin. All man dey find na yi best. So make government try all way arrange the matter. Nothing pass arrangement. Yes, na my own problem that. Me, I no dey work. I dey feel bad. Me personally, I dey feel bad. E don already be 3 weeks. And my tension dey change na day and night. You know, make government try arrange the matter, make the matter be okay. Because we are together. Cameroon na one family. Very good. Ngomna, una dey hear, no? Ngomna Ambassador talk. Na people dem for outside dem dey talk am. Last story for this afternoon, country people dem, make we take una to enter for Kumba, for senior divisional officer for Kumba side dem. E be dey na big big ndongamen wey na so so palava for the Northwest and Southwest. Sabi say plenty village dem for that side so for Kumba, Meme division, people dem don run comot for dey. Some one dem, dem don burn am. Chief dem sef sef, dem no dey shidon for inside their village. Chamberlain e call big big ndongamen. Fon V.E. Mukete wey na oga kpatakpata for Bafo, e be dey for that meeting with other small small first class, second class, third class chief dem wey dey shidon for talk their mind for oga SDO. Wetin comot for inside that meeting na say one, oga SDO don talk say make dem make list for people dem wey their house dem don chakara, so that if e send am for Nkunkuma, whether Nkunkuma wan start check e sense fine for build back that house dem o, no ask me. But how dem go manage call that people dem back again, make dem come back and shidon for the same village for this kind of time? Another big big question. Wetin e dey go for underground? Na for palava for shidon quiet. For seka say the meeting wey e be pass for Kumba, e be dey na meeting too for talk for contractor dem, one dem wey dem dey work for road, say make dem turn back for camp. Sabi say all that work people dem too, for seka fear, dem don run comot. So oga SDO take the ndongamen for beg dem too say make dem come back for come start work. But if dem dey come back for start come work wey population never so so turn back, wetin dem go do? Big question. That list wey dem go make am give am for yi, e go last end for wusai? Ngomna go wan beg or na e wan see him own people dem for go build people dem house? That people dem, dem go come back? Big big question. So country people, na so we see am and na so too we go talk. Na big big ndongamen wey e pass for that side. So country people dem, na so we see country for this half time. For seka say we get for comot for time, we no go turn back for talk palava for newspaper dem, tori wey newspaper dem talk am. But sabi say inside we cooking pot, we get plenty thing dem for give una. We get palava for witch for Bonamoussadi the market wey we never bring am. Na the witch that for that side so for Bonamoussadi the market, country people dem. This one na woman wey wan go for yi market for early morning time. E see na blood and some small head thing dem wey dem don tie tie am put am for yi front market place. The woman too start hala. E say e no sabi people dem wey dem wan make e die so for that side so for Bonamoussadi side. So e sef sef e dey call na for people dem for helep yi, for seka say e never do bad for any man. Yes, e never do bad for any man. As so we talk, tomorrow morning time we go turn back for some of the tori dem and other one dem wey e dey for inside we pot soup. Country people dem, I sabi say una dey chop, una chop fine. Bon appétit. Ambassador sef sef go turn back for some time. Una hold am tight for outside. Good afternoon, country people dem. Tori wey e comot for Yaoundé, e no be na strange one. E be don already be public as wey CPDM na dem dey carry all chair dem for inside chapter for Senate vote wey e be pass for number 25 day for inside number 3 moon 2018. Oga Clément Atangana and yi people dem, dem just comot for yarn result for people dem for side for Yaoundé. According to result, CPDM e get 63 chair dem wey dem go shidon for inside Senate House. SDF e get seven. We go turn back for talk that chapter in the proper. This afternoon too, we go talk palava for vex for people dem for Douala here for Deido. For 10 days, dem don shidon wey light e no dey for dem. For seka that one today, dem go block door for company wey dey look on light. Dem say if dem no give dem light, na so too no man e no go enter for inside office this same time. So so palava for strike, we go talk about some company wey dem dey make plastic for inside Douala here, wey dem sef sef since yesterday for that side so for inside Akwa here, dem sef sef dem dey make march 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 for seka 8 moon wey dem never pay dem money, country people dem. Na so too we go take wuna turn back for Makepe Misoke. Na for dey wey dem chakara house dem yesterday. Yesterday and today, we don turn back for dem for see as wey population wey dem chakara their house, dem dey stay. All the tori dem so, plus even chapter for Fenasco game, as wey GBHS sef sef for that side so for Southwest Tiko side, na dem dem go knack ndamba for woman for finals. All the one dem so, e go come for this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say finger wey e trong, e no fit comot tumbu for palm tree. Finger wey e trong, e no fit comot tumbu for palm tree. Na Hon Etuge Divine for Isokolo side for Limbe, e send we Big Pa talk. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Ma Nadine, maybe we go start with this chapter for Constitutional Council first. We go just do our thing small before we turn back for tori before. Yes, Constitutional Council first this afternoon. Na for talk say wetin? Oga Clément Atangana, wey e dey na Oga President kpatakpata for Constitutional Council, dem don comot result for inside chapter who be the big man. Wetin, you no fit grind your food dem for make soup. Eh? Yes, so, Kombi, before you go tell we, that wuna tanap wey wuna tanap so for dey, na for seka wetin? We dey wait chef d'agence, when chef d'agence come, we dey talk for yi, so that yi sef sef see thing wey e dey make. Eh? E no fine. Eh? Last year, dem don make the same thing. We don make 8 days without light. Now na 10 days. If you no for come for here today, sometime na for Monday wey dem give you light. So we don come see the chef d'agence. Say no, enough is enough. We dey wait chef d'agence. Very good. E don too much. Even if na play, no carry that play go for corner eye. Okay, I no go talk plenty. Another people dem too wey dey dey for strike since yesterday, na some people dem too wey dey dey for inside company wey dey dey look up plastic. Their place dey na for that side for Logbessou. But dey dey for Akwa here since yesterday. Dem say dem too, 8 moon e don pass, money no dey. I say 8 moon don pass, na dem come meet up person wey na yi dey look out this their company chapter. For seka say na yi be come talk say company don lock. Carry all thing for inside company for that side for Logbessou. Carry am, motor, all thing. 8 moon salary, people dem never get am. Since that time wey e come carry that thing, people dem shidon, dem dey only look place. So dem sef sef dem don come for Akwa here. Dem talk say no, e don too much. Say how dem go manage shidon, how dem dey look out their family, how dem dey look out their small small thing dem. All that one dem so, na im make am. Dem say 117, dem no small. 117 people dem wey for 8 moon dem don shidon, no money never enter for inside their skin. Dem sef sef dem don comot. Dem say e don too much. Dem don go for all kind of court, go for all kind of court, go for all kind of court, all kind of court dem. Say make dem look out this palava, but palava never so so finish. So dem sef sef dem don comot today, since yesterday, and dem don continue today. Dem dey talk say wetin? Say make dem pay their money for 8 moon. Na Cameroon that. People dem go dey work, people dem go dey work. Other people dem, their own na for shidon on top money. Yes, na for shidon on top other people their money. Dem say if dem no give dem, that man wey dey come for yi place na person wey dey teach people dem palava good governance. But yi sef sef, whether e be good governance o, no tell me. For seka say e no fit dey shidon on top people their money. So dem sef sef dem don come say dem dey come worry say make e pay dem their money for 8 months. If e pay dem the money, dem go comot. Na the man yi school. So dem don talk say make e pay the money. When e finish pay money, dem go comot. 8 months, I say 8 months wey the people dem wey dem dey work for plastic side for Logbesou, dem never get 1 franc. I say 1 franc, e never enter dem. So dem don come since yesterday, dem dey for there. Make we hear one of dem for inside the chapter too. E talk their palava. One Mr. Bulamo Jean-Pierre, e come lock our company. Wey e win for vote for Senate for 2018. Sabi say inside that vote, plenty complaint dem be comot, but today, as wey dem be dey make announce for that side so for Yaoundé, according to wetin wey Clément Atangana talk, e say CPDM, yes, CPDM wey na party wey e dey for on top chair for country, na dem dey carry plenty chair dem for inside Senate House for this 2018. According to result wey comot for that side, dem say CPDM sef sef dey get na 63 chair dem wey dem go shidon for inside Senate. Then SDF e get only seven chair dem. Na im mean say for all the votes, even as wey na nine different party dem dem be enter for inside the vote for Senate, na only SDF and CPDM, na dem dey get the chair dem wey dey vote for inside the vote wey pass for number 25 day for number 3 month. So CPDM e carry 63 chair dem, SDF e carry seven chair dem. All SDF their chair dem e comot na for that side so for Bamenda, according to tori wey e enter for we ear. But sabi say Nkunkuma sef sef, after result for today, Nkunkuma e get 10 days for yi too for give appoint for some other senator dem. Sabi say na for inside the appoint wey SDF e fit turn turn again get other people dem wey dem go add, even the other small small party dem too wey dem be dey for inside. If dem work fine and Nkunkuma see am say na party dem wey e fit give dem appoint, e go give appoint for some other one dem. So Nkunkuma now e get 10 days for make appoint for other senator dem wey dem go shidon now for be 70. Sabi say now na 63, but inside Senate, if we no make mistake for this side, na 70 people dem dey get for shidon for chair for Senate. So Nkunkuma sef sef e go get power for appoint some new senators. So CPDM, na dem dey don take all chair dem inside Senate House. Sabi say SDF sef sef e drop plenty this time. Dem be don first get na 14 chair, 14 chair. Dem don enter now so na for seven chair. So as wey tori dey go for before for chapter for Constitutional Council, we sef sef we go talk for na for this side. We go talk now chapter for normal thing dem wey dey ever happen for Cameroon. One day no fit pass wey population no go ever vex. Deido side, this same time population for Deido e vex. E say e don too much. Knack hand for table say e don too much. See how person don go block door for company wey dey lookot light for side for Deido. Say no man no go enter if dem no come lookot their light. You see am no? For back, e don put am. If current no come, no man no dey enter for workplace. No man, e no go enter for workplace. Dem say for 10 days, people dem don shidon for Deido. Dem no get light. Dem say dem want na their light. Dem want their current. Dem want current make e turn back for Deido. Dem say dem want na only current. Make our patron na Chinese man go say na e go put our new transformer wey never do no right, no nothing. So e say e go take care from all our right, e go pay all our bills dem. 8 months wey no pay no nothing. E carry take keys dem from company, go to every shop, come carry our new transformer. E go wey show no pay no nothing. So today, so only decide after 8 months, we buy all that. When we promote you for any place, we promotion, when dem put rendez-vous on the 6th, e dey come on the 4th, before dem go arrange you for back. E say no go Cameroon, na e say Cameroon. So don decide, so don come out for go come back. E arrange for go before you for here na your office, na your office chartered accountant. E dey special chartered accountant to come block your company, your place, so that except e finish we, so we fit leave the place. If not, even na 7 months, we fit dey for wait for people dey talk now. But don say, I say we go ahead, e get money, e only give money for front, we Dem already turn turn we for front, so one block. Yes, so dem talk say sotey dem pay dem money, 8 moon, dem no go do dem no nothing. Dem say dem go shidon there. Money must to enter hand before dem comot. Make we left chapter for strike. Cameroon, Douala. Douala no be na better place for shidon when you no sure say place wey you dey shidon, you don show you correct paper. People dem for Makepe Misoke, dem dey hear bad. See chair dem. Dem don turn na refugee people dem for inside their own place. Na Douala that for Cameroon. Makepe Misoke yesterday, na come and see. People dem dey carry their cargo dem, comot cargo dem for outside, comot cargo dem for outside. No be na for seka say war dey for Makepe Misoke. Na say the place, dem say na road get for pass for dey. But dem say dem be don talk for the people dem since, say make dem comot. Whether na palava road o, or na palava two people dem dey knack their head. Sabi say when two elephant dem dey fight, na grass for ground e dey hear bad. See population, see cargo, wusai all dem go go? Caterpillar dey work e work, e no care whether people dem dey or people dem no dey, e dey chakara the house dey go. Population dey cry dey go. So Makepe Misoke yesterday be dey na small place for act small film. See people their cargo dem for outside. Dem say dem never respect commandeer. Dem say Cameroon people dem, dem dey like Thomas for inside Bible. Sabi say Thomas, dem say Jesus don jarap. Thomas talk say, "Master, left that talk, left that talk. Which kind Jesus don jarap for die?" E say, "Sotey I see Jesus for my eye, I touch yi true true, I no go gree say Jesus don jarap." Na so some Cameroon people dem dey. Dem say dem be don talk for the people dem since, say the place na palava place, say na palava place. But people dem talk say, "Okay, make we wait sotey time wey the palava go come meet all dem." But even as wey palava come, hey, the palava meet all dem for some bad way. Some one dem be feel say na April Fool. I say some one dem be feel say na April Fool for turn back. Dem say e don too much. For 10 days, no light inside Douala, economic capital. Wey, that one na proper disgrace. I say na big big proper disgrace, country people dem. Na im wey we dey talk say every day, Nkukuma dey talk say 2035, we dey go for before. But company, e no dey do e work. People dem dey so so comot come cry. SONEL, wuna give we light. Wuna give we light. All time, light e no dey. Business e don go down for the 10 days. You dey wan do small work, you wan even cook your small pepper soup, you wan grind pepper with that white man thing, current no dey for grind am. All the one dem so na e vex the population. Dem go block door. Dem talk say no way. Say if that big man come one time, na for dem for go fix their light, or no man no enter for office, work no dey. Na why that wey people dem dey do, dem vex. Big big vex this afternoon for that side. So we dey only pray for wait for see whether that people dem wey dem dey lookot light, dem go get mind for say make dem go put that people dem light for their door, so that dem go dey look Ambassador, so that dem go dey look tori for Equinoxe tori house. You understand? And even enjoy small ndamba dem wey dey pass for inside country. You understand? So dem say e don too much. 10 days, light no dey. That one na popo helele. Yes, popo helele. Na for dey cry. All man say, "Weh, weh, Cameroon, economic capital, e don too much." So if the company get shame for their face, make dem just carry shame, put their tail for inside their two foot, go put light for their door. Make people dem for their door too, dem dey enjoy their light. You understand? We go go for before na how? Fine. The thing dey happen wey minister for energy dey for inside Douala today. Fine. Good one. I hope say minister dey look the thing. I hope say e go see am, then e go back for Yaoundé, shidon for office, make air conditioner knack yi. E shidon for chair, e turn, e turn, A1, A2. Then e check yi sense again, say, "Chai, Nkunkuma don give me work for do am. Make wuna find way wey people dem no go dey suffer." Make we hear one person for that side so for inside the chapter, e tell we wetin be their big big problem. We don tire problem for light. We no dey sleep sef. See my eye, I dey like zombie. 10 days wey we no get light. 10 days. Anytime we dey come here, dem say no, dem dey bring transformer. Tomorrow dey come, tomorrow dey come. 10 days. We don go sef see commissioner. Commissioner don call that woman. E no dey wan pick phone. Eh? Na commissioner sef don tell we say no, make we leave am. E go solve the problem. E don dey call the woman, the woman no dey take. So we don come see the woman this morning, the chef d'agence, say no, we must get light. See all man wey dey for here. We no dey sleep for night. We get pikin dem. Eh? All food don spoil for frigo. Eh? People wey dem get discothèque, dem no fit open. People wey dem get salon de coiffure, dem no fit work. Eh? Woman no fit go for market again. Dem dey chop na groundnut now, na with bread. Eh? You